Dagiti sarsarita ni Lola Angela. Bueno, obing, agulima, kan agtal na kayon. Tayrugi tayon, ti sarsarita tayo anapaulwan. Ti sadot, akamelyo. Idiun una na apanawan obing. Adda agasawa nga agnagan iti Mauro ken Linda. Ado ti tarakenda akamelyo. Ado dagiti gumatang kadakwada iti kamilyo. Taday ito iti us-usaranda apagdalyasat iti naduma-duma a lugar. Nalaka amalako dagiti kamilyo tatalaga anaalibdak dagitoy. Ken sigurado nga awan ti anyaman asak sakitenda. Ngem adamay sa kamelyo anadlaw da anasadot. Maturog laeng iti agmalmalem ti ar-aramiden da. Isu daytoy a kamelyo ti saan da akayat agatangan. Iti maysa nga aldaw ket. Kita amday di a kamelyo. Maturog manan kat aldawan. Ay, awan nga rod lakay. Maminsan ko la nakita at timakder iti nagmalam. Nalako aminen dagiti katawanan na kamelyo. Day talangan tinabati. Saan ka di nga umay to manan jagaya mo a negosyante tapno aggatang iti kamelyo? Wen, agsublin to no may abulan. No kasta nga rod, ilako mun kan kuana ni Milyo. Namin anon nga imbagak dayta. Ngem di namit kayat agatangan. Ay, di ilakom iti nalaka a presyo. Kastansa talaga ti aramidak. Diyak kayat agtarakan iti awan serbi na akamilyo. Siya manan, kitaan dagiti agasawa Mauro ken Linda. Wan, sika, kat itay. Lima basak iti ayanda. Sikat ipagsarsaritaan da. Apay nga ta, Ilako da ka kanon. ha? Nabayagan nga ibagbagada dayta. Ngam narigat ka kanon na may lako. Tapay, Sadot ka kano. Numariing kay tibigbigat. Mangan ka. Kalpasan na. Maturog ka manan. Inton mabisin ka. Bumangon ka. Ngam maturog kan tumanan. tiyak man na mo. Nagmayat mo ngamin ti maturog. Sanda ka kay kayat dagiti amo ta. Ora yan ah. No kumangaminta nagagat ka. Paborito da ka kumamat akas kanya. Ay, baka turturog ako manan. Panawan kan. Ang mga numakaranak itikin na turuog mo. Nagpipig sa manandag itinagatang ko a kamelyo kan ka, gayam. Isu ngagtarakon ka pa'y. Tao may kuntuman katangan ditan. Sigurado day tagayam. Kayat mo ka din nagatangan jay kamelyo? Jay nakaidda? Wan. Saan, gayam? Amok day tatarakan mo a kamelyo. Di pa lang ay bagbagang magatangan. Ngam, jak kayat. Tamok matlang ngawan da sarbina. Gatangan mo itinalaka. Oray pa'y, jaklat ta kaya. Uray 5,000 langan. Le, naglakamatan. Gatangan mo, parcem to no kayat mo. Awan ngamin lugar na dito'y ayan ko. Amok analaway jay lugar mo. Sa bagay, Gatangan mo, taparcem to langan. mabalin. Maya, day tasing-asing mo, gayam. Oy, babangon ka dito. Ay, sino ka? Ito ka lang ang nakita dito lugar mo. Babangon ka. Anay ko. Apay pinagdagam ti sakak. Hindi pa'y kalman na nakita ka nakaida. Babangon ka ditan. Apay ngamin. Di mo ka di makita. Nga amin a kamilyo dito'y katagdrap-trabaho. Awan ka na kami tinakaida. Anya ka ditar aramidon niya. Agipon bonag kami kadagiti karga dagiti tao ngagturong iti sa balya lugar. Kasta ka de.
Apay, di mo amo, aday tatikang runaan at trabaho tayo. Saan? Anya, Diyan amin naggapwa ka lugar. Maturog lang talaramida. dito'y saan na mabalin ti kasta? Naskan ngagtrabaho ka matakas ka na kami. Gayam, Mauro. Umayak manin kumatang ititaragan mo Camilio. Nasayat mo't no kasta, gayem ko a negosyante. Kaya't kumusta nga iti ginatang mo a Camilio kanyak? Jay sadot a Camilio. Sadot pa'y lakading aging ka ita? Wan, ang sana mabalin kanyak ti kasta. Iso akas kadagiti na duma Camilio. Pagbunbunagak met iti karga dagiti tao. Kat iti kaadaywan na lugar ti papanan na apangibunagan. Kasta. Wan, rumbeng lang ti kasjay kan kuana. Tapno makasursuro. Kaya't no saan latang agtumpal. Ha, kapilitan aparte kon. Nagsakitan dagiti sakak amagmag na. Jakon kabalan pa ay. Rumbang lang daytakan ka. Kana apayabasit lang ti kanak. Idinto adayo ti papanakngam da kayo. Apay, agrere ka. Kasi ako na yan titoy. Ano Sam, italaang anak kapasar ka iti kastarigat. Da kami, inaldaw. Nasaysayaat iti sigod ngayon ko. Tamaramid ko ti amin na kayat ko. Kanak ti kayat ko. Saan kan ang makasubli pa ijay? Dito'y kan ngag nanayon. Aging ga, alumakay ka. Talaga sadot ka magna si Kakamilyo. May sakumalang aldaw ti masapul adalya satom iti pangituludam iti kargam. Agasam, naabot iti duwang aldaw. Ha, talaga sadot ka. Iso ngayon ton bigat matlaeng. Ipapartikan. Kalpasan na. Ipayap ko ta amin na trabahador ko. Tagrambak kami. Mas ka na makalibasak. Takasak lakit tinosanak nga aglibas. Sa dinong atak ti mabalin ko apagnaan. Hoy, Milyo. Apay apo managna ka dita. Agtal na ka man. Pasensyagan gayam. Kasapulak ta ginana. Tadon tumanan ti patrabaho kanyak ti among tayo a negosyante. Sige, maturog akon. Kat maturog ka matan. Uraya ka makaturog amin dagiti patak ka Camilio. Sakto aglibas. At ayo pa'y tinas ka na dalyasadak. Tap na makasangkot akitayan ti sikot nga amok. Ano sak? Ti importante. Nakapanawak itayan ti naungat ang negosyante. Kat na makasangkot akitayan ti sikot nga amok. Agagagat akon. Adumanon ti dimakkel a Camilio, Mauro. Adumanon ti umaigatangan di gayem mo a negosyante. Ilagok amin dagita, Linda. Aguray ka. Kumita ka iti ayan dagiti Camilio. Apay, anya ti makitam dita? Saan ka di nga isudayjay ni Milyo? Ni Milyo? Ti sadot a Camilyo nga inlakok iti gayem ko a negosyante? Wan, Oo. isudayjay. Imposible ang mapasamak dayta. Ginatangan ti gayem ko a negosyante dayta. Ing kakitaan. Asit gam, tapno mapanaknakam. Natiktotak, idi nakita Camilio. Diyak pagarupan na nakaawit ka dito'y lugar tayo. Naglibasak iti amok ka negosyante. Tapay, Naungat namin. Sana makontento ka dagiti armedak. Kurang pa iti pakpakan na kanyak. iso matlagaya makimotong ka. Isungan ka gumak tinagsubli dito eh. Antay tante amo ta ni Mauro. Ha? Kasla masyan kanyak. No ayaban nak, sumurutak kan kwa na. Kunakon kat, ni Milyo di si Mangpat. Madlaw ko anabambanog unay. Kan mabisin, iso apinakan ko. Adayo di naggapuan na. No apay mo't ngamin ang nagsubli payla ditoy. Jakam mo. Kan,
Nasurutan na paila ang tinagawid. Di na nalipatan tinagnan na. Isuan nakasubli. Anya karun ti planom itakan ni Emilio, lakay. Isublim ka di pa'y itigayim mo ang negosyante. Nalibtak kan nga kung kunay itamilyo. Wan, kaya't kung ay pakita ka dagiti amo tayo, nagbalbaliw akon. Nagagat akon. Sigurada maragsakan dala kay Mauro kan bagat Linda. Aramidok da ito ay, tapno sanda kong ngela ko. Tadya kon kahit agsublipay iti amo ka negosyante. Umay ka nga rodan. Mangantay ti ado tapno napigsa ka nga trabaho. At da dito, iti sadot a Camilio ginatang kukun ka, gayem Mauro? Wen, nakla atak idi na minsan nga aldaw. Ta nakitak matan dito eh. Oh, sinapsapol ko, ta ipapartik ko man. Nasya na kenkwa na, takimutong launay. Di mon samot pakpakanan. Sa anak kami na kontento iti trabaho na, gayem Mauro. Nagbuntog nga kunkunay. Tinasayat, alag matlain. Kaya't mo manen ngalaan. Gayem Mauro, ginatangkun kan kada dya Camilio. Isarong banglang nga alag. Isublik ti kwartam. Ay sana mabalin na. Kalpasan a pinakpakan ko, alaang manan. Kaya't kung agtali na dito itayo dya Camelio. Nembag dito'y, taado ti maipakan ko kankwana. Anya? Kastoy langan ti aramidan ta. Anya dayta? Mangpili ka iti ubing a Camelio. Taison ti awid mo. Kasukat, dyan nagsubli a Camelio. Ada ka Camilio, napan ka din di baknang nga negosyante. Juan Milyo, inyawid ng tubing a Camilyo akasukat mo. Nasaya at magtanagawidan. Dito ikakanon nga agad. Nangagko. Ngayon baga na dayta. Naragsakak ditoy. Isakas pagsubad ko iti kinaimbag daamong Mauro. Saan ko'y dapaayan? Agkagatak itahan. Nasaya at matngarod. Nukasta, Milyo. Gimmagat nga rod ni Emilio, ubing. Naragsak daytoy iti ayan na ita. Katkas panagsubad na kadagiti amo da. Ad-addan agimmagat. Iso ang nagtultuloy mat at tinaraken da Mauro ken Linda. Bueno, obing, ditan, tinagibusan, ti sarsarita tayo, nga insurat ni Elena Nudo, iti direksyon Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa.
Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yu amin.